pudimos salir hoy a comprar, yo soy una de ellas. Hoy pude venir a comprar mi materia prima, que yo hago tajada, quería buscar un poquito de lo que pude hallar, de cuarto. Pues fue difícil. Nos tocó ir a quebrar, a coger agua, porque no teníamos ni agua. Bueno, es perfecto el apoyo que nos está dando el gobierno, porque estábamos incomunicados, no teníamos agua, no teníamos luz, no teníamos teléfono, no era de electricidad. Gracias a esto podemos salir, nosotros trabajamos en Caponera, la mayoría aquí, podemos salir a comprar combustible para poder ofrecer el servicio a las personas. Bueno, ese fue un boom. O sea, estábamos aquí en el puente viendo todo lo que había pasado, desde las 5, 3, 4 de la mañana estaban las personas observando el desastre que causó la naturaleza en este pueblo.